Saida mak akontese kuandu ita-boot nia kandidatu labele pasa iha segunda ronda? Tanba ita haree ba rezultadu ne'e akontese iha primeira volta ke persentajen dook la halimar. Oh, tidak tahu, pai. Ne'e la hatene, ne'e ita bá koko sorte de'it ne'e. Sin. Sin, sin. Ne'e ita, ainda por cima jenerál ida tun tan. Sin, sin. Ne'e primeiru-ministru mak tun rasik. Sin. Ne'e? Sin. Ha'u fiar ha'u-nia kandidatu manán. Sin. Se la manán, signifika sira seluk ne'e lori osan sosa votu. Iha indikasaun hanesan ne'e. I ha'u akompaña hela, buka informasaun kona-ba ida-ne'e. Sin. Kona-ba ida-ne'e. Sin, sin. I ha'u espera katak ha'u labele hetan balu fahe osan. Maibé, ha'u garante katak ha'u-nia kandidatu sei manán. Sin. Manán agora, para manán tan 2023. Sin. Ha'u garante.